สวัสดีครับพบกับ Coaching in Thailand อีกครั้งนะครับระหว่างผมกับโค้ชท็อปวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการใช้ Grow Model ในการโค้ชงาน Grow Model เป็นรูปแบบหรือเป็นกระบวนการนะครับซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้กับการแก้ปัญหาหรือการตั้งเป้าหมายเป็นที่รู้จักกันดีมากเลยครับว่าโค้ชจะใช้ Grow Model ในการโค้ชงานรูปแบบนี้ได้พัฒนาที่ประเทศอังกฤษนะครับโดยทีมของเกรแฮมอเล็กซานเดอร์ที่มีชื่อเสียงในการโค้ชงานในสมัยใหม่นี้คำว่า grow นะครับประกอบไปด้วยตัวอักษร4ตัวคือตัว G ตัว R ตัว O ตัว W รวมกันเป็นคำที่เป็นรูปแบบในกระบวนการนะครับที่แปลว่าความเจริญเติบโตตัวแรกเลยนะครับคือตัว goal คือตัว Gเป้าหมายนั่นก็คือเป้าหมายสุดท้ายที่โค้ชชี่ต้องการจะไปถ้าพูดถึงการปีนเขาโค้ชชี่เป็นนักปีนเขาตัว G จะเป็นยอดเขาที่เราจะต้องรู้ว่าเขาอยากไปถึงจุดไหนของยอดเขาในเวลาที่เท่าไหร่วัดได้ไหมว่าไปอย่างไรนะครับตัวต่อไปคือตัว R ซึ่งเป็นตัวแทนของคำว่า reality ที่แปลว่าความเป็นจริงตรงนี้โคชชี่จะอยู่ที่เชิงเขานะครับความเป็นจริงที่พูดถึงจะเป็นความเป็นจริงซึ่งเขามีเขาพบเขาเห็นโดยเฉพาะเขาคิดด้วยนะครับถ้าเขาคิดว่าเขามีสิ่งเหล่านี้นั่นก็คือความเป็นจริงของเขาเขาอาจจะคิดว่าเขาพร้อมหรือไม่พร้อมในการที่จะปีนเขาอย่างไรให้ไปถึงจุดหมายภายในเวลาที่กำหนดเขาอาจจะรู้ว่าเขามีอุปกรณ์มีความชำนาญอย่างไรบ้างที่จะปีนเขาต่อไปคือตัว O นะครับเป็นตัว options คือตัวทางเลือกเขาก็จะหาทางเลือกทางออกของเขาเองว่าจะใช้วิธีไหนหนทางไหนที่จะปีนเขาและสุดท้ายตัว W นะครับซึ่งอยู่ในตัวของคำว่า way forward ที่แปลว่าไปข้างหน้าหรือ will นะครับที่แปลว่าความมุ่งมั่นจะเป็นตัวซึ่งต่อมาจากคำว่า option คือเมื่อหาทางออกทางเลือกได้แล้วจะมุ่งหน้าทำให้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร Grow Model เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากซึ่งวันนี้ทางโค้ชทอมจะสาธิตในการเป็นโค้ชให้ผมนะครับเรียนของการโค้ชงานสำหรับผมวันนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมจริงๆในการที่อยากจะลดน้ำหนักนะครับปีใหม่ที่ผ่านมาทานอาหารเยอะไปหน่อยงานยุ่งไม่มีเวลาออกกำลังกายอยากจะลดน้ำหนักทางโค้ชทอมจะเป็นโค้ชให้ผมและผมก็จะใช้วิธีการอธิบายนะครับวิธีการโค้ชของโค้ชทอมเป็นระยะHello, Dr. Tertune. How are you? I am okay, Coach Tom. How are you? I'm fine, thank you. I understand that you would like to have a coaching session with me. Is that true? Yes, that would be good. Okay. Well, the way we will do this is I run the coaching process by asking you some questions that will help you gain some insight and look at solutions for your situation. Does that sound good? Yes. All right. Let's get started. ครับในขั้นนี้นะครับเป็นขั้นแรกทางโค้ชก็คือโค้ชทอมได้มีการทักทายผมนะครับเพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดสัมพันธภาพที่ดีหลังจากนั้นทางโค้ชทอมก็จะถามถึงเป้าหมายของผมที่ต้องการที่จะได้รับในการโค้ชงานนะครับซึ่งตรงเนี้ยเขาเริ่มที่จะเข้าไปแตะในส่วนของตัว G นะครับก็คือตัว goal Okay, before we get started, I would like to do something called clearing the space. This is a way for us to really focus on our coaching session by taking care of things that may have been going on before so we can really concentrate. And I'll clear the space myself first, and you'll see how we do it, and then I'll give a chance for you to do it as well. So, would you like to clear the space? Yes, I would like to. Okay, I'll start.
Today, on the way to our coaching session, the traffic was quite bad, and it kind of delayed me, and it was frustrating to get through. So my mind was definitely on that situation at that time. However, now that I'm here with you, I'm ready to work with you and really move forward in helping you with your solution. So my mind is set on the coaching now. Okay, do you see how the clearing the space works? Yes, Okay, would you like to try it now? yes, I can do that. Before coming to this coaching session, I was kind of busy with a lot of work. I worked overtime a bit, and tomorrow I need to do some presentation to one of my clients. Something that I need to do it tonight. I think I'm a bit worried about it, but just for now, I think I can clear that up. I can clear my space and I can be focused on our coaching session ครับขั้นต่อไปนะครับคือขั้นที่ทางโค้ชทำการ placement นะครับ placement เป็นสิ่งที่จำเป็นในการที่จะแนะนำให้โคชชี่เห็นว่าบทบาทของทั้งโค้ชชี่มีอย่างไรบ้างในการโค้ชงานและนอกจากนั้นแล้วปกติทางโค้ชจะได้ถือโอกาสทำการ clear the space นะครับคำว่า clearing the space เนี่ยเป็นเทคนิคของโค้ชที่ใช้เพื่อที่จะให้ความคิดสมาธิของเขาเกิดนะครับให้ความคิดว่างให้สมาธิเกิดใช้ได้ทั้งสองฝ่ายครับทั้งฝ่ายโค้ชและโค้ชชี่ซึ่งเมื่อการสาธิตเมื่อกี้นี้นะครับทางโค้ชทอมกับผมซึ่งเป็นโค้ชชี่เราก็ได้ต่าง clear the space แล้วพร้อมที่จะเข้าไปในกระบวนการโค้ชงานต่อไปแล้วครับ Excellent. So now that we're all focused on our upcoming session, I would like to find out from you just a very brief summary of what you would like to talk about today. Okay. It is actually about my plan to lose some weight. For a couple of months now, since New Year, that I had a bit too much parties, I would say, and you know, lots of food, lots of good food, and right after that, I need to prepare something for my work this year. So I had no time to exercise, and I felt like I gained a bit of weight, and I would like to lose some weight. But now I'm getting to be very busy with my work, and it is difficult for me to lose some weight. All right. So if I understand you correctly, you're trying to find a balance between being able to exercise and lose weight and match that with your work. Is that true? That is correct. Okay. ครับในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงเริ่มต้นของเนื้อหาการโฆษณาแล้วทางโค้ชทอมนะครับเมื่อกี้นี้ได้ถามผมว่าเป้าหมายของผมคืออะไรซึ่งผมก็บอกไปแล้วว่าผมต้องการที่จะลดน้ำหนักนะครับเขาก็เชื้อชวนให้ผมเนี่ยลองอธิบายให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นมีอะไรอยู่ในใจสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไรซึ่งเป็นการถามให้ผมลองพูดถึงความเป็นจริงในปัจจุบันก็คือตัว reality นะครับและเมื่อผมได้อธิบายให้ฟังไปเรียบร้อยแล้วว่าตั้งแต่ปีใหม่มางานเยอะไม่ค่อยมีเวลาที่จะออกกำลังกายหลังจากนั้นก็มีงานเข้ามาทันทีนะครับคือพองานเลี้ยงเยอะทานอาหารเยอะต่อจากนั้นงานเข้ามาก็ไม่มีเวลาออกกำลังกายโค้ชทอมก็ได้ใช้เทคนิคอีกตัวหนึ่งที่ใช้ที่เรียกว่า clarifying คือการทบทวนด้วยคำพูดสั้นๆเพื่อจะดึงเอาใจความที่ผมพูดออกมาแล้วเนี่ยมาเป็นคำพูดไม่ควรจะเกินประมาณ 8-10 คำนะครับกลับไปให้ผมได้ยินเทคนิคตัวนี้เราเรียกว่า clarifying. So I would like then for you to think about what would be the goal that you would like to reach in this session. What would be the outcome that you would like to see from this session? Okay.
I'm pretty clear that I would like to lose some weight, that for sure. And I think about 2 to 3 kilograms. That Okay. would be good. Great. So your goal then, or your outcome for the achievement of this goal is to lose 2 to 3 kilograms. Yeah, to be exact, now I weigh 75 kilograms. I want to Hmm. be around 72 if possible. Um, and I can be even more specific about that one. I'm planning to be on a stage again to do some talking Hmm. by April. So I have about a month and a half to lose about 3 kilograms. So that is my goal. Is that okay? Oh yeah, well that's up to you, and that seems like a quite realistic goal. So that sounds great. ครับในช่วงนี้นะครับทางโค้ชเริ่มที่จะเข้ามาถามถึงเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับหลังจากที่เกริ่นไปบ้างแล้วนะครับเขาก็ใช้วิธีการใช้คำถามเพื่อจะถามว่าเป้าหมายที่ชัดเจนของผมก็คือ smart goal ของผมเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับซึ่งผมในฐานะโค้ชชี่ก็บอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับในกรณีการโค้ชงานนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะรู้ว่าผมต้องการอะไรชัดเจนเพราะว่าเป็นเรื่องของน้ำหนักก็จะบอกไปเลยว่าต้องการที่จะลดน้ำหนักประมาณ 2-3 กิโลกรัมนะครับภายในประมาณเดือนครึ่งนะครับซึ่งทางโค้ชเขาก็บอกว่าใช้ได้ตัวนี้เป็นเป้าหมายการโค้ชงานที่ชัดเจน Great. So I would like to get a little bit more information about the current situation. You were saying that because of the holidays and other reasons, you feel that you may have gained some weight. Could you just give me a little more detail about this? Yes, I could. Um, we all had some good times during New Year. Lots of, parties we need to attend, and about 10 days off with no work. So I enjoy, staying at home and maybe even did some cooking for people. Hmm. So that actually was quite bad for my weight because, New Year uh, party dinner include cake, so on and so forth. So that made me feel bad, and I want to lose the weight. All right. Okay. So how often do you actually think about this, about losing weight? Is this something that you think about every day, or how often does this come up in your mind? Um, Actually, I've been thinking about losing my weight for some time now, around half a year now. Hmm. But recently, after the new year, I've been thinking much more about it. Because I feel like my weight is a bit too much. So yeah, Okay. So quite often then, yes? yes. Okay. ในช่วงนี้นะครับทางโค้ชก็เริ่มที่ใช้คำถามนะครับเพื่อที่จะหาความเป็นจริงในปัจจุบันก็คือ current situation ซึ่งปกติในช่วงการโค้ชงานที่ถามความเป็นจริงเนี่ยจะใช้เวลามากที่สุดนะครับในกระบวนการ grow ด้วยกันตัว G ตัว R ตัว O ตัว W นะครับจะใช้เวลามากที่สุดในตัว R ก็คือ reality อาจจะถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับของการโค้ชงานถ้าโค้ชกัน15 นาทีก็อาจจะใช้เวลาถึง 5-7 นาทีหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปเพื่อจะให้โค้ชชี่เนี่ยเขาเกิดความตระหนักรู้ So I would also like to find out from you on a scale of 1 to 10, how important is this goal for you to achieve? I would say that I think 10 is highest, right? Yeah, 10 being the most important for you. Hmm. Okay. This is very important to me because I need to be on the stage. I want to look good. I want to
put about 8 About an because 8, yes, 8 out of 10. Okay, so that's actually a very important goal for you. And what would it take for it to be a 10, to be the most important thing, do you think? Well, I chose 8 because it is important, but not too much for me in terms of if I cannot lose weight to, let's say, 72, I would be fine with maybe 73 or around that. Okay, very good. But so that's very good, and that follows along with your goal of losing 2 to 3 kilograms by April. That's correct. ครับในช่วงนี้ทางโค้ชทอมก็ยังอยู่ในช่วงของการหาความเป็นจริงนะครับสังเกตเทคนิคที่เขาใช้นะครับเขาจะให้ผมเนี่ยลองบอกว่าความรู้สึกของผมตอนนี้นะครับเกี่ยวความสำคัญของการโค้ชงานก็คือการลดน้ำหนักของผมเนี่ยอยู่ที่อัตราเรตติ้งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับจาก1น้อยสุด10มากสุดเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่สำคัญนะครับคำถามที่เขาใช้เนี่ยเราเรียกกันว่า thinking question คือคำถามที่ใช้เพื่อให้เขาให้โค้ชชี้คิดการที่ใช้ตัวเลขเข้ามาช่วยในการโค้ชงานและก็ให้โค้ชชี้ประเมินตัวเองเนี่ยจะช่วยทำให้สิ่งที่เป็นนามธรรมเนี่ยกลายเป็นรูปธรรมมากขึ้นโค้ชกับโค้ชชี้จะเข้าใจกันด้วยนะครับว่าตอนนี้ความคาดหวังความเข้าใจการรับรู้ของโค้ชชี่อยู่ที่ระดับที่เท่าไหร่พอเป็นตัวเลขขึ้นมานะครับทั้งโค้ชกับโค้ชชี่จะมองตัวเลขเดียวกันแล้วนะครับทำให้การที่จะโค้ชต่อไปเนี่ยมันชัดเจนขึ้น So let's move now into the future and into looking at what you envision your goal. What is your vision then that you see of you successfully reaching your goal? What do you see in your mind? I'm seeing that I am thinner and I can wear my old suit. I have a suit which I bought some time ago when I was thinner, I would say, and I want to be on the stage wearing that gray suit, and I am confident in being in front of people. So that would be my vision for this particular goal. Oh, that's wonderful. So you have the idea your gray suit, and that gray suit ties into your goal very nicely. So I think you can use that as a powerful image towards wanting to change. คำถามต่อไปนะครับที่ทางโค้ชใช้จะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับตัว G ก็คือตัวเป้าหมายแต่ครั้งนี้เนี่ยโค้ชใช้เทคนิคของการสร้างวิสัยทัศน์ของโคชชี่นะครับหรือให้กับโคชชี่คือเป็นลักษณะของการใช้เทคนิค visualization นะครับโค้ชใช้คำถามที่ทำให้โคชชี่เนี่ยมองเห็นภาพตัวเองที่ชัดเจนว่าอยากจะไปอยู่ตรงไหนของภูเขาในกรณีนี้สำหรับผมก็คืออยากจะใส่สูทนะครับสีเทาซึ่งผมใส่ไม่ได้มาประมาณหลายเดือนแล้วนะครับให้ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจที่จะไปอยู่บนเวทีนะครับ And as you see that gray suit in your mind, what emotions and you wearing that gray suit in your presentation, what emotions come up in your mind when you're thinking about that? Can you label some of the emotions for me? My emotion wearing that suit or thinking about wearing that gray suit is confident. Very good. Confident. Anything else? Confident and satisfied. Satisfied. Oh, satisfied and confident. Those are very powerful, and I think
very important emotions and feelings that you can link to your goal. คำถามต่อมานะครับที่ทางโค้ชทอมใช้เป็นคำถามที่เกี่ยวกับการเข้าไปดูถึงอารมณ์ของโคชชี่นะครับเทคนิคตัวนี้เนี่ยเรียกว่า labeling techniques นะครับ label นี่ก็คือสลากหรือว่าป้ายนะครับอย่างเช่นสลากติดสินค้าติดบนขวดนะครับโค้ชต้องการที่จะดึงเอาความรู้สึกภายในของโคชชี่ออกมาและก็ให้โคชชี่เนี่ยอธิบายสิ่งเหล่านี้หรือความรู้สึกหรืออารมณ์นี้เป็นคำพูดด้วยคำพูดหนึ่งคำหรือสองคำซึ่งกรณีนี้ผมบอกเขาไปว่าเวลาผมคิดถึงตัวเองใส่สูทสีเทาบนเวทีเนี่ยผมจะรู้สึกมั่นใจและก็พึงพอใจ So I would almost say that a nice phrase for maybe you to follow would be, I feel confident and satisfied wearing my gray suit at my presentation in April. How does that sound to you? I think that sounds good. That's great. So it's also good. It's good to have the solid goal of the amount of weight you want to lose, but it's also good to have a very clear image in your mind of what you want to be, the state you want to be in, because you can link those two together. So that's a suggestion for you, for me, but you can also think up your own image that you think would be powerful and useful for you. Does that sound good? Yes. Okay. ในขั้นตอนนี้นะครับทางโค้ชทอมเนี่ยได้ทำการ placement อีกหนึ่งครั้งคำว่า placement ในที่นี้ก็คือการสรุปประเด็นตั้งแต่โค้ชมาในเรื่องของความรู้สึกความมั่นใจในเรื่องของ visualization และอื่นๆเพื่อให้แน่ใจว่าโค้ชกับโคชชี่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนนะครับก่อนที่ทางโค้ชเขาจะใช้ขั้นตอนต่อไป Excellent. So now that we have a nice clear goal and a time frame for it, I would like to move into the part of the session where we start exploring what you might be able to do between now and then to reach your goals. So does that sound good for you? Yes. Okay. I'm ready for that. All right. Excellent. ต่อไปนะครับทางโค้ชทอมก็จะเข้ามาในส่วนที่มันเป็นตัว O ก็คือ option นะครับเพราะเราได้คุยกันมาถึงตัว G ตัว R และตอนนี้เขาก็จะให้ทางโคชชี่คือผมเนี่ยลองหาทางเลือกทางออกนะครับ So what are some things that come to mind that you could do in order to fit into your gray suit by April? Something that coming to my mind when I am on my own gray suit. Yeah. What do you think you're going to need to do? Oh, all right. In order to wear my gray suit again, I need to lose some weight because basically I could not fit into those suits now. Great. So really the obstacle is the weight that you have right now. And so you need to look at your options and the alternatives that you may have to losing that weight. And what would be some of the options that you feel you have? Let's just go through. You brainstorm for me things that you think you could do to lose the weight. Yeah, okay. To lose some weight, I've been trying to lose weight before, so I have some good idea about that one. Whether I can do it or not, but I can, share this with you. A more practical one or realistic one for me would be that I exercise again. That would be the first one. Exercising is important. I have my running machine at home, so I probably can go back to my running machine. Besides that, eating is very important. I mean, I have to be on a diet again because now I have about still 3 meals a day, and I have not cut down
any carbohydrate or fat yet. So exercising and watch out on my food would be the two main ones. All right. So looking at your exercise is one. Looking at the diet is also another one. ครับในช่วงนี้นะครับทางโค้ชก็เริ่มที่จะให้ทางโคชชี่เนี่ยคิดถึงวิธีการหาทางออกที่จะลดน้ำหนักด้วยตัวเองนะครับก็คือกำลังพูดถึงออปชันอะไรบ้างที่ทางโคชชี่จะคิดได้โดยโค้ชเนี่ยได้ช่วยให้การคิดเนี่ยลื่นไหลนะครับโดยใช้คำว่าลองใช้วิธีการ brainstorm ก็คือระดมสมองของตัวเองนะครับทางโคชชี่ก็ได้คิดถึงวิธีต่างๆแล้วก็บอกให้โค้ชเขาได้ทราบ So let's look at these two because these are generally for anyone that's trying to lose weight. It's examining your level of physical activity and your diet. I think that's pretty universal. There's also emotional impact as well, but we can look at these two and maybe we can examine them and it can help you to understand. So the first one is the exercise. How often have you tried to instill an exercise plan before? How often? Yes, like in the past, have you been successful in creating an exercise plan, and has it been effective for you? No, I'm pretty bad about doing some exercise because basically I don't like exercise. I've been trying to cut on the amount of food instead, but I don't think it's enough. I only have a month and a half. Being on a diet only is not enough. So I think exercise is important as well. Okay. And how often do you believe you would be able to exercise realistically? Okay, now that I am much determined about this one because I want to look good on the stage. So I think I will be okay about I will be okay on let's see every other day that I can exercise. Every other day. Yeah. Okay. I can start with that. I don't want to commit myself to exercise every day. So let's do every other day. For how long? I can maybe spare about 10 minutes each day for every other day. All right. So every other day we'll say 10 minutes. And why don't we, instead of every other day, can we say 4 days a week? A minimum of 4 days? Or 4 days a week to start? That would be good. 4 days a week. Yeah. Okay, that's 40 minutes of exercise. So that's a great start. You could probably try that for the first week and then you could evaluate yourself after that. ครับในช่วงนี้นะครับเราจะเห็นเทคนิคแล้วนะครับว่าทางโค้ชได้พยายามให้ทางโค้ชชี่เนี่ยลองหาทางเลือกทางออกด้วยตัวเองนะครับแล้วเขาก็ใช้คำถามนะครับที่จะถามให้โค้ชชี่คิดหลังจากนั้นก็ใช้เทคนิคในการที่จะสรุปเป็นระยะหรือสรุปภาพรวมให้เห็นนะครับ Now, besides using you say you have a running machine or you have an elliptical machine? Running machine. Okay. Besides the running machine, for exercise, we could think of just extra physical activity. Is there anything else that you could do to increase your physical activity during the regular day? Physical activity I can do on a daily basis would be okay. What about walking up and downstairs? I have heard about this one that is a good thing, and my office is actually on the 7th floor. It's quite a long way to walk on the fire stair escape for 7th floor. But if I set it up like, okay, come on, I'm gonna walk up and downstairs once a week,
it should be okay. Yes, or if I could give a short suggestion, is that okay? Yeah, you can do. I think that's a great idea of using the stairs. I think, and I've heard that it's also a very good technique. Maybe you could get off the elevator on the fifth or sixth floor and then just walk up 2 flights of stairs. Okay, that would be a good idea as well because so I don't need to walk up and down the whole 7 floors, which gonna be too much, and I would not like it. Thanks for the suggestion. Sure, no problem. ครับในช่วงนี้นะครับทางโค้ชได้พยายามกระตุ้นให้โค้ชชี่เนี่ยคิดเพิ่มขึ้นนะครับที่จะหาทางเลือกทางออกลองสังเกตเทคนิคนะครับว่าโค้ชได้เข้ามาจับประเด็นเดิมที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายวิธีอื่นนอกจากการวิ่งนะครับเขาก็ถามว่ามีวิธีการออกกำลังกายประเภทอื่นไหมซึ่งทางโค้ชชี่ได้ตอบไปถึงเรื่องของการที่จะเดินขึ้นลงบันไดทางหนีไฟนะครับที่ทำงานสัปดาห์ละครั้งเพราะว่ามันเป็นความสูงถึง7 ชั้นโค้ชใช้เทคนิคในการขออนุญาตที่จะเสนอแนะนะครับก็คือ suggest ว่าถ้าเป็นการใช้ลิฟต์นะครับสักประมาณให้เหลือ4 ชั้นหรือ5 ชั้นน่าจะดีกว่าหรือไม่ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ทางโค้ชจะต้องระวังในการที่จะไม่เข้าไปให้คำแนะนำโดยที่ไม่จำเป็นหรือโดยที่ทำให้โค้ชชี่เนี่ยเขาไม่ได้คิดด้วยตัวเองแต่โค้ชได้ใช้วิธีการขออนุญาตเพื่อจะแนะนำเป็นการแชร์ความเห็นส่วนตัวให้ทางเลือกที่โค้ชชี่มีที่ขึ้นลงถึง7 ชั้นเนี่ยมันเป็นความจริงได้ง่ายขึ้นวิธีนี้โค้ชสามารถทำได้นะครับแต่สังเกตนะครับว่าโค้ชจะไม่เข้าไปแนะนำตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ไม่ให้โค้ชชี่คิดเองเขารอจนกระทั่งโค้ชชี่เนี่ยได้ทางเลือกทางออกคำตอบตัวเองแล้วก็พยายามที่จะ stretch ก็คือให้โค้ชชี่เนี่ยเขาดึงเอาศักยภาพตัวเองมาใช้มากขึ้นโดยการใช้คำถามที่เป็นการเชิงแนะนำเพื่อเป็นการแชร์ซึ่งถือว่าใช้ได้ในการโค้ชงานนะครับ Would you like to explore any other ways or ways that you could fit exercise into your daily or weekly routine? Yes, I would like to. Let's see. Besides working on my running machine at home, and once a week that I would walk about 5 floors or 4 floors at work to exercise. In my village at home, I can also walk before dinner. Okay. Excellent. How far do you think you could walk? I'm not sure about how far though. I'm pretty bad about distance, but I'm thinking about walking about 3 rounds in my village. Should be around 2 to 3 kilometers. Okay. Every day should be after dinner. That would help me. I've never done this before, but this time I want to try. Okay. And would you like to measure your walking in time or in distance? What do you think would be more useful for you? I think time is better because, as I say, I'm not good at noticing or keeping the distance. So, what about 10 minutes walking after dinner every day? Excellent. Okay. ครับในขั้นนี้นะครับทางโค้ชทอมก็ได้ช่วยให้โค้ชชี่เนี่ยคิดหาทางเลือกทางออกได้เพิ่มขึ้นสังเกตไหมครับว่าทางโค้ชเนี่ยเขาจะไม่สรุปด่วนสรุปถึงทางเลือกของโค้ชชี่ตั้งแต่ทางเลือกแรกจะพยายามที่จะให้โค้ชชี่ดึงเอาศักยภาพหาวิธีทาง
หาหนทางอื่นอีกนะครับและเขาก็ใช้เทคนิคที่ทำให้ทางเลือกทางออกของโคชชี่เนี่ยเห็นชัดเจนขึ้นสำหรับโคชชี่ตัวอย่างเช่นที่เขาบอกว่าถ้าจะทำวิธีอื่นในการออกกำลังกายน่าจะมีอะไรบ้างโคชชี่ตอบว่าเป็นการเดินหลังจากทานข้าวทางโค้ชก็ได้เข้ามาช่วยว่าไอ้การเดินนี้เนี่ยมันจะคำนวณได้อย่างไรเป็นระยะทางหรือเป็นเวลาเพื่อให้โคชชี่เนี่ยมีเป้าหมายที่ชัดเจนโคชชี่ได้ตอบไปว่าประมาณ10 นาทีสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นเทคนิคที่โค้ชช่วยให้เป้าหมายย่อยนะครับของหรือว่าเป็นแอคชั่นเนี่ยของโคชชี่เนี่ยชัดเจนได้ยิ่งขึ้นนะครับ Well, I really appreciate you stretching yourself during this part and coming up with some ideas for your exercise. And at the end of the conversation, we'll come back to this and we'll set some very specific actions. But we have a good idea of your exercise. Are you happy with what you've come up with in exercise? I am very happy actually. I really like those action and those plan. I am excited to try actually. Oh, great. And thanks a lot for that. Yeah, that's fine. It's my pleasure. Now, I would like to go into the topic of diet and get your ideas on what you think you will want to modify in your diet in order to reach your goal. Okay. I have been reading some books about how to lose weight and try to control on food and such. So I have pretty good idea about it. Number one is that I will cut down on my carbohydrate. So I will be doing some low carbohydrate, low carb. That one means that I will not eat much of rice and noodles and pizza and such. So I think it's the first one. It will be okay with me. Mm-hmm. Number two is that maybe after lunch, I will only have fruits and vegetables, meaning that there will be no meat and no carbohydrate for dinner. I will try my best. I will keep eating some fish though. I think fish is good. So basically, let's say I would have fish for dinner. Okay. So that's two things that I can think of. Okay. So you're looking then at restricting your carbohydrate and after lunch only having fruit and vegetables and then having fish for dinner. Yes. All right. Diet is a very personal thing. Have you had success in this type of diet before, or is this something new for you? No, I've been okay on the diet because it's easier for me to cut down on the amount of food and meal than exercise. So I am pretty much okay on this dieting plan. I am fine. Okay. Is there anything you want to do to in a way record or log what you're eating to see if the amounts are appropriate and that you're losing weight on that, or do you think you just want to move forward and kind of like play it by ear? I wanna just move forward on this because I don't like to keep track on my eating. Okay. And since I already limit myself not eating some fat, some proteins during some meal, I think I'll be fine. I don't want to be too harsh on myself. Is that okay? Oh, if you are comfortable with it and you are confident in it, then I think that's great. So, okay, very good. ครับในช่วงนี้นะครับทางโค้ชทอมก็ได้พูดถึงออปชันเพิ่มเติมนะครับโดยที่เข้าไปดูในออปชันอีกทางหนึ่งนอกเหนือจากการออกกำลังกายก็เป็นเรื่องของการลด
อาหารหรือควบคุมอาหารตามที่โค้ชชี่ได้พูดมาตั้งแต่ต้นนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ทางเลือกทางออกของโค้ชชี่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นแล้วก็โค้ชก็ได้กระตุ้นให้โค้ชชี่เนี่ยดึงเอาศักยภาพตัวเองมาใช้ในการหาทางเลือกเพื่อไปสู่เป้าหมายได้ดียิ่งขึ้นนะครับ What we're going to do now then is really define our actions and make sure that we both understand what you are planning to do, and if you have anything extra that you want to add to it, please do. That's fine. So if you want to give me the chance, I would like to go through the actions that you will be setting. Is that good? Thank you. I would like to hear that. Okay, so there were two areas that we were looking at in order for you to lose between 2 and 3 kilograms by April, and to confidently and with satisfaction wear that wonderful gray suit that you have. That, remember, we were talking about that earlier. Yes. Yeah, so keeping that in mind. The first area was really to look at exercise, and you came up with three really great options for yourself. The first one was to work out on your running machine at a minimum of 4 times a week and 10 minutes per session. So that was the first one that you're going to do. You were saying every other day, which is fine, for 10 minutes Yes. on your running machine. So that's the first thing that you're going to do. You also came up with the idea of walking up the stairs at your office. And I believe that you said you were going to try to walk up at least 7 flights of stairs a week. Is that correct? Yeah, and actually it will be about 4 to 5 instead, as you suggested, to take elevator a bit. Yes, I like that idea. All right. So will you be doing that every day then? For walking down, up and downstairs, only once a week. Once a week. Okay, that's great. And then also you will be walking on a daily basis after dinner for around 10 minutes in your village. That's correct. Okay, so those are your three exercise options. As far as your diet goes, you would like to overall cut down on your carbohydrate intake, and you would like to consume mostly fruit and vegetables after your lunch, and also have some fish for dinner. And you seem to have a pretty good hold on the type of diet you would like, right? Yes. Okay, excellent. So what we'll do is when we meet up next in the next 2 weeks, I would like you to monitor these plans as faithfully as possible. You should try to, successfully complete this plan, but also monitor and assess and see if there's anything that you would like to, change or adapt to fit, your goals. So does that sound like a good plan? It sounds wonderful to me. It's a wonderful plan. I'm looking forward to actually implementing those plans. Oh, that's great. That's great. So in closure today for the goal and for the goal setting process that we've had, what are a couple insights that you may have had as we were working through, developing these goals? My insight for me developing these goals are that I can plan my own thing, my own dieting systematically, and I can think about something which are realistic to me that would complement my own time and availability. So I think that would be my insight, that actually I don't need to go and spend time on seeing some waist load professionals, but I can do this kind of thing on my own. That's very good. Yeah, you're showing that you can be independent in what you want to achieve, and also you were very realistic in seeing how you can fit this into your schedule in a realistic way to meet your goal. So well done in this session. I must commend you for stretching yourself and coming up with some great goals, and I'm sure that you will be successful. And
please get hold of me as well if you need any other assistance over the next couple weeks before we meet again. Thanks so much, Coach Tom. I really appreciate this. You're welcome. ครับ ณ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดสุดท้ายนะครับในส่วนสุดท้ายของการโค้ชงานนะครับทางโค้ชทอมได้เข้าไปช่วยโค้ชชี่ให้สามารถระบุถึงตัว W ก็คือตัว way forward หรือตัว view นะครับสังเกตว่าทางโค้ชทอมเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่สรุปถึงแอคชั่นต่างๆนะครับว่าจะมีอะไรบ้างแล้วก็ต่อไปอย่างไรบ้างนะครับได้ละเอียดแล้วก็เข้าถึงประเด็นนอกจากนั้นเขาก็ยังใช้วิธีการที่ทำให้โคชชี่เองเนี่ยยืนยันมาว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งซึ่งโคชชี่มุ่งมั่นจะทำพร้อมจะทำและยินดีที่ทำด้วยตัวเองท้ายสุดนะครับโคชทอมก็ได้แสดงความขอบคุณนะครับโคชชี่ที่ได้ตั้งใจที่จะหาทางเลือกทางออกดูความเป็นจริงในปัจจุบันเพื่อให้เป้าหมายของการโค้ชงานของเขาเนี่ยเกิดขึ้นนะครับทั้งหมดนี้เป็นการสาธิตการโค้ชงานที่ใช้ Grow Model นะครับที่เราแสดงให้ดูนะครับวันนี้ผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตาม Coaching in Thailand ระหว่างผมกับโค้ชทอมนะครับเราก็จะคุยกันในโอกาสหน้าในหัวข้อเรื่องต่อไปนะครับสวัสดีครับ